Bismillahirrahmanirrahim. Dengan ndeq sembahyang lime waktu, siapang sini hukum tamer otak. Iye sepengitan waktu Isra Mi'raj. Ata ala qaumin tardahu ru'usuhum kullama radahat adat kama kanat la yuftaru anhum zalika. Nabi waktu Isra Mi'raj serminang sekelompok manusia tamer otak. Demi lebuh otak tiang kejembo bengan tamer malik lebuh ma bengan malik ndeq nini engkah-engkah tamer. Mun ndeq nini belah otak, belah laguq malik kejembo naoq bengan. Man haula ya Jibril? Nunasang Jibril. Napi pegawean manusia nike? Apa jangke mendian dan tehukum tamer otak? Jawab Jibril, malaikat Jibril basa, "Haulai illazina tatasakalu ru'usahum anis sholatil maktubati," ye ruan kelampan manusia umat pelungguh, umat pelungguh basa unin malaikat niki. Basa malaikat Jibril. Umat pelungguh, saq wajibang sembahyang lime waktu, berat otak ruku sujud, ye pun tamer otak. Nah, iye pengitan edun. Iye waktu saq di dalam surga, seruang makakan saq tamer otak. Seluang tuaq saq tamer otak. Kembeq pok menti laluq nasib side makaka. Sekeq jaq malik endah. Nggih. Tebedan belong siq ulah. Ulah saq bedan aran Sujaul Aqra. Tuluha masirata syahrin. Perjalanan sebulan kebelon oleh otak sampai elong. Ye bedan belong. Jadi dua saq pengitan. Sekelompok tamer otak, sekelompok tebedan belong siq ulah. Sekali ngaku ulah nike basa Nabi, 70 taun nyurak bekuih isiq sakit. 70 taun nyurak bekuih. Ndeq ngeringih jaq nyurak bekuih. Wih, gila doang. Ma salakakum fi saqar? Kembeq mboq side pade? Ye tamer ke sakor, tamer otak, tebeden belong siq ulah. Dua jawaban. Qalu, selapuq muni, "Lam naku minal musallin." Pertama, akan ketaoq, kok tatiq laeq, kepengkuh, ndeq kadang mele telengoq Ustaz Sofian. Manik neneq saq sudah sembahyang. Nabi saq jari contoh cara sembahyang ndeq gamas batin. Sebab kembeq batiq ke guru saq ngodaqang laeq. Anu tuan guru saq tiaq jaq ndeqman ndeq ilmu dengan tiaq. Ampas-ampas jaq sampeang tiaq jaq. Uni mbak ngono uni pede ngene menu coba. Mahan ilmu seniq nendah. Kurang-kurang nasib dengan ndeq mauq si musim. Menu sehingga dengan sangat percaya ndeq mireng ae unin seno. Iye, laguq biasa saq kebau dengan saq ndeq ngaji. Nggih. Jari objek tempete murid, model manusia manika dengan saq ndeq ngaji. Kedua, sementara dia sendiri kan ndeq ngaji masalah. Baca hadis ndeq nuah menurut ada. Nah, menuah model. Apoq meni nasib ketati tamer otak. Gara-gara ngelaiq beli sertifikat surga. Bun ndeq sembahyang. Uning kena disiq guru. Oh, men, ye ndeq sembahyang siq beli sertifikat surga lah. Iye, tada. Kadi kedu bae siq ke beramal pinaq madrasah iring Ustaz Sofian. Maka kelu beli sertifikat surga. Mun ndeq ke sembahyang, ndeq puasa, gue beramal ke gemes, wah surga dengan itu maun. Muselung jaq meni nasib. Telenggi otak, tamer otak. Oh, terus mbetoq guru nah. Lamun guru jaq no, wah nunas jok malaikat, adeq saq dua kali lipet kesakit siq ite. Jadi malaikat gara-gara tie manusia tie ampoq meni nasib ko. Jadi nane ndeq keberatan ke tie mune maraq kesakit ke je semer. Harus dua kali lipat kesakit. Nah, lamun sekali pantok otak pun lebuh, nia dua kali lipat malikan meno. Jadi guru dua kali lipat kesakit tamer otak. Coba ah, baik nyurah-nyurah guru tie. Ile-ile doang. Nah, arikumullah, demen tiaq sugul dalam kubur, tandoq te selamet, aman, ndeq tinjot kemelas berhadapan kance situasi jelo kiamat. Kembeq kanaq nepeng rue rasan tite, ye pelungguh sami. Saq laki maraq gagah Nabi Yusuf, saq bini maraq keinges Siti Hawa, sugul dalam kubur, dedare kanyang jari terus ibu, saq laki terus teruna kanyang beleq doang rue. Engkah ditoaq-toaq dengan lemaq. Itaoq. Jadi kan, aman terjadi. Seneng sugul dalam kubur, seneng. Dengan ni meren sugun-sugun, muan, Aswadul wujuh, muan maraq kebireng aspal, maraq gale-gale. Sebireng-bireng muan dengan ndeq sembahyang, sebireng-bireng muan manusia suluq kubur adalah tarikus sholah, manusia saq tinggalang sembahyang. Coba ang mbe mun nisa tu ja. Meren lutung mbe meren otak bawi, mbe terus bireng maraq simbong kemeq, maraq gale-gale. Wah, ile-ile doang. Nggih. Nah, terus demen teperiksa siq Allah Taala, teperiksa siq Allah Taala, tumha sayyi'atuhu wa tuqbalu hasanatuhu. Demen teperiksa, nggih. Terus, begitu selesai di, napi aran niki? Catatan teperiksa, teputar endah perfilman endah, nggih. Perfilman, karena napi juaq ruan pegawean niki teliput siq malaikat. Terus teliput, tesoting. Soting. Nah, bentuk napi aran laporan jok Allah Taala, dua kali telaporan jamaah, bilang jelo. Ruan pegawean. Napi saq gaweq tuq bian, ya, teliput siq malaikat saq betugas oleq empas selesai asar sampai subuh. Nah, mangkin, malaikat saq liput, saq tetugasang penggentiq saq uliq bian. Saq dateng baruq pas selesai subuh, ie kenyeke soting tu mangkin. Piran laporan ite bareh pas selesai asar. Nah, oleh karenanya, ndeq bae girang seleah sembahyang subuh, ndaq bae girang seleah sembahyang asar. Teketuan, ape yang gaweq baruq tu? Panjak keno. Oh, masih di tengah bangkat ni, mas sembahyang jangke jam 5. Araq saq laporan subuh, ape gaweq baruq? Masih begerak, ndeq mengese. Satu laporan. Ya, pire kali? Sekali hitungan hari, laporan harian, dua kali. Selesai asar, kance selesai subuh. Araq laporan mingguan, jelo setiap jelo Jumat, kance jelo perayan. Setiap jelo Kemis, kance setiap jelo Senin. Senin Kemis, insya Allah Taala. Nah, untuk dengan toaq de jaq, laporan ruan pegawean de, ojok para nabi rasul pelungguh dami, jok nabi de, Nabi Muhammad sallam, sekali seminggu, bilang jelo Jumat. Tu'radul amal alal anbiya wal aba wal ummahat yaumal jum'ati. Taoq ni teperituq ruan pegawean, kelampan irup seminggu-minggu, sekali seminggu, ojok Nabi Muhammad, ojok inaq amaq pupuq baloq te, jelo Jumat. Nah, lamun maraq niki ruan pegawean te nggih. Maraq niki ruan pegawean, kesolah gaweq. Saq aran tengaji jamaah, ie pegawean paling atas di dunia. Al alim wal muta'allim syarikani fil khair. Saq aran dengan jari ngajahang kance saq belajar, dua profesi saq ndeq naraq atasan sie kesolah. Ndeq naraq atasan sie. Lebih-lebih papah pelajari agama. Khairukum khairun nas, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Paling solah pegawean dalam interaksi belajar dan mengajar, ndeq naraq solahan siq dengan belajar Al-Qur'an, kance ngajahang Al-Qur'an, ajaran agama kena. Nggih. Nah, sehingga niki teliput, jelo mangkin Ahad nggih. Oh, enti lemaq jelo Jumat, enti laporan ojok inaq baloq sambet wasa, mate bejulu. Sehingga demen teperituq inaq amaq papuq baloq saq mate bejulu, ruan kelampan anak jari bayi baloq lebon dunia, ngaji bilang jelo Ahad, teliput. Masya Allah. Yafrahuna bihasanatihim, base Nabi, santer seneng tutuq baloq. Wazdadu bayadan wa asyrakan fi wujuhihim. Sering menah tendur, bercahaya, buburan inaq amaq papuq bait saq mate bejulu, siq seneng laloq seriuang, anak jari bayi baloq solah laloq pegawean. Kembeq empun seneng laloq? Karena berembeq beleq pahale pelungguh sami mangkin niki ngelek njok nie endah. Timaq ndeq doa langsung kena, "Ya Allah, ampunin inaq amaq papuq baloq kaji." Timaq ndeq base kena maniki. Setiap tegaweq solah ngalir pahale jok inaq amaq papuq baloq bitoker. Doa nite terus ibu-ibu. Mudah-mudahan gamaq saq jari inaq amaq bejulu ninggal. Doa anak jari semaniki kepacun. Icaqne belo umur, ya Allah. Adeq tetep tadep pelungguh sami, ya Allah. Adeq kami pada, adeq kaji jari inaq amaq, kami pada jari inaq amaq, adeq ngali tetep pahale meno. Munin doa. Jari papuq, icane belo wai umur baing keniki, ya Allah. Sehat walafiat, ya tajak pelungguh. Jadi baloq, menu dah doa. Lamun solah gawe, ya, la tu'zu amwatakum. Ndaq bae sakitang dengan mate. Mbe kena sakitang dengan mate? Kecewang dengan mate. Enggaq pegawean. Sembahyang ndeq, puase ndeq, mabuk terus. Bikas kejuman kanyan gawe, dosa salaq orang gawe. Nah, piuning karing enak amaq tu dalem kubur bebaloq. Ndeq mu aliran pahala jari. Saq mentie laloq kesemelan ite ti. Mudah-mudahan saq aru mate. Due ni rupa lot ni. Sipe pun. Saq ndeq enggaq pegawean jadi gawe dosa kanyan. Burung mu aliran pahala buat inaq bau. Arik moloh mu lemaq sekali-kali malik. Nah, tu ndeq diperituq, ruang kelampan irup. Waktu ndesaq li Padang Mahsyar. Tepelemang de terus. Ni ruang pelem, anu, sinetron nasional li bon dunia. Wih, dari A sampai Z. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan. Nah, seisih pegawean solah, walaupun maraq kempilin. Yarahu, em pedasangan doang. Em kita ngediin doang, manik Allah Taala. Faman ya'mal misqala dzarratin syarran sayarahu. Pegawean lengen dah, walaupun maraq beleq kempilin, em pedasangan doang. Berarti siq cepetne ngeliput malaikat niki, siapang ke flash disk anti kuman, anti virus. Anti virus, flash disk anti virus. Ndeq naraq, ndeq naraq, ndaraq ndeq tame tuh. Ndeq terjadi virus selapuq ni pengitan kanyan eraq. Yo, dalil niki, faman ya'mal misqala dzarratin khairan. Pokok harang gawe solah walaupun kempilin, em pedas doang lemaq. Faman ya'mal misqala dzarratin syarran, pengitan doang. Pegawean solah sekecil-kecil, sekudeq-kudeq pengitan doang. Pegawean lengen dah, napi tegawe, em pengitan doang. Ndeq tekanggung kena ndeq teleq. Pedasang ruang pegawe. Noh, kita eno. Allah Taala langsung ya. Allah Taala selalu ya periksa. Ya puterang. Nah, Allah Taala ya periksa panjak mensaq-mensaq jaman. Ndeq ni tetulung sisi sai. Mensaq-mensaq Allah Taala periksa panjak sedunia. Berembe kejelap dengan sifatnya sari'ul hisab, maha cepat meriksa. Seperti ukuran setengah jelo leq bon dunia. Nisfan nahar fi dunia. Ukuran setengah jelo leq bon dunia. Berarti 6 jam nggih. Meno kejelap Allah Taala periksa manusia sedunia. Mensaq-mensaq. Berembentan, walalang. Caran sekali babar, laguq muran sekeq-sekeq. Mairang sekeq-sekeq. Aneh bin ajaib. Ndeq tao pikiran sila. Karena Allah Taala pada kemolah ni periksa manusia sekeq kance manusia sedunia. Ndaraq beda. Pada kance pada kuikan Allah Taala sekeq lolon puntiq kance lolon puntiq sedunia. Pada kuikan Allah Taala sekeq lolon paoq kance lolon paoq sedunia. Ndaraq beda. Empelinggih ibu-ibu. Pira macam paoq? Macam ni ndeq lolon ja. Araq paoq saq santer maiq ni, Ibu. Santer maiq. Jari lamun te demen lebih sekeq milen tampoq doang. Mana lagi, yo? Mana lagi? Araq paoq saq paling ndeq demen sebut jamaah bini. Apa madu? Kalai araq paoq perawa aran nggih paoq beser. Telang nenu dah. Beh 3 taun. Nggih. Mangke jaq paoq madu. Paoq mana lagi? Pertama, kan uiq-uiq dateng niki paoq niki. Uiq-uiq nejuluq. Nggih. Mau ya sin satu tuan guru. Baru bisa dateng. Tumben rasa, napi aran? Paoq meno kemain. Bu, napi aran paoq niki kok tumben kengakan niki kemain? Napi aran, Ibu? Paoq beronganyong, Tuan Guru. Paoq beronganyong. Ah, terus lalu jok pawon dia sebinian. Muntur kasih lakian pendamping Tuan Guru. Tunas sempure, Tuan Guru. Ndeq ne aran paoq beronganyong. Yuk, terus apa aran? Paoq madu aran ni, Tuan Guru dia. Cuma kan meno bahasan ibu, ya gedek lalu nyari pemadu. Alhamdulillah, Allah Taala pinaq lolon kayuq, wikanang pire kelueq lolon kayuq sedunia. Pire kelueq pempang, pire kelueq daun, pire kelueq, pade wikan Allah Taala sekeq lolon kayuq kance lolon kayuq sedunia. Pade wikan Allah Taala dengan ilmu wasi'at kulla syai'in ilman, pade wikan sekeq manusie kance manusie sedunia. Nah, sangkaq lemaq jelo kiamat, pade kemolah Allah Taala periksa sekeq manusie kance manusie sedunia. Ndaraq bede. Nah, manusie jaq side lueq periksa, side telelah. Ya Allah. Ya, tiang wah ngajah leq SMA Terara. 2 tahun setengah dinas di SMA Terara. 2016 sampai Juni 2018. Tiang di kelas 3, beluq kelas. Per kelas ndeq araq kurang uleq 35. 36, 7 sampai 40. Ndeq araq kurang uleq 35. Per kelas. Papas ngajah, ya demen dah ngajah. Laguq taoq saq lelah gati, papas saq meriksa. Eh, neneq kaji. Arifullah. Teperiksa siq Allah Taala, eraq teperituq terus. Nih, wai be sandal batur. Nggih. Dose tejuluq teperituq. Wah, kenyering tetu takut, wah, mulai. Eh, nerake, kenane aja. Nah, put teperiksa terus endah, put teputerang endah, endah saq ngaji. Nggih. Kan ndeq malaikat niki jamaah. Ndeq tao ndeq gaweq dose manusie sini. Silaq be. Nggih, timaq saq jari muni endah. Nggih, bareh lenteng langan tiang ndeq kurang pengitan. Nggih. Laguq searan dengan bagus nasib, ikan saq teperiksa, lamun lueqan solah nisiq lengen, lueqan pahale nisiq dose. Ndeq naraq manusie ndeq bedose. Laguq adeq tebau lueqan doang pahale nisiq dose. Adeq tame leq kelompok saqulat mawazinuhu, paman, nggih, fahuwa fi isyatin, lamun beratan pahale nisiq dose, dose tempunang, pahale doang terimaq, ie kenen tumha sayyi'atuhu wa tuqbalu hasan, adeq tame dose salaq tempunang, terus pahale doang saq masih. Pire ampoq maniki? Lamun beratan pahale isiq dose. Laguq sebaliknya, wa man khaffat mawazinuhu fa ummuhu, lamun kanti dose beratan isiq pahale ndaraq tadah. Ya. Nerake juluq. Demen habis hukuman nerake, baruq tame surge mun dengan beriman. Nggih. Pade kance bejari sekolah. Teican siq gurun 10 soal. 10 soal. Nggih. Lamun betul, nilai para nabi rasul. Nilai 10 sangat istimewa. Ndaraq dosen kena niki, nilai nabi rasul itu. Lamun salah sekeq, mauq siwaq, napi urin kriteria nilai? 9. Baik sekali. Baik sekali. Dosen sekeq, pahale siwaq. Menuju gambar leq dunia pendidikan. Salah sekeq, kenaqne siwaq. Dosen sekeq, pahale siwaq. Sanget solah basen pemberi nilai niki. Lamun kan jemu siwaq jaq ndeq nitung naik kelas kance ndeq, ya kejuara sekeq, juara due, kan meno. Ya, salaq due, kenaq baluq. Wah, baik, masih kriteria bagus. Dosen due, pahale baluq. Adeq saq maiq nggih. Dosen 20 ton, pahalen 80 ton. Dalem sekolah jaq nilai. Salaq telu, kenaq pituq. Nilai cukup. Baik masih ndih? Baik, betul, betul. Masih baik. Pituq, pahalen pituq, dosen telu. Masih baik. Orang baik sudah itu masuk. Lamun enem kenaq, salaq empat, pahale enem, dosen empat, ya cukup. Laguq lamun kanti tebeng soal isiq Pak Guru 10, ya salaq baluq, kenaq naraq due. Eh, neneq kaji, sing enten remedi ndeq nini. Oh, ndaraq tadah dati. Ndeq bau taeq kelas. Ndeq bau taeq kelas. Remedi juluq. Ndeq remedi ni, ndot juluq kelas. Menu gambaran eraq. Lamun kanti lueqan dose siq pahalen manusie, Oh, fa ummuhu. Teremidi di neraka julu. Ya. Tehukum di neraka julu. Nah, baru jok surga. Nah, ndaq saq menu nasib. Adeq tama leq kelompok, tumha sayyi'atuhu wa tuqbalu hasanat. Tehapus dose salaq, terimaq pahala. Jadikan diri leq bawon dunia, mbe saq lueq pahala siq dose, lueq solah siq lengen. Nah, terus tandoq dengan saq yaq selamat, yamur ala sirat, demi liwat leq sirat, kal barqil lami, wa yadkhulul jannata bis salamati. Liwat leq tete, saq pentang leq atas neraka jahanam. Nggih. Lamun lulus taman surga, lamun lilus nyerebung jok api neraka. Nunjem. Ndeq kena nunjem. Berembe enten? Otak no leq bawaq, andang bawaq, maq kirik jok bawaq. Ser, neneq kaji. Muq dalam riwayat kena 500 taun pun dateng bawaq tu. Neneq kaji berembe ke dalem. Ile-ile doang. Terus, lamun dengan selamat dengan cara bihabuan ngampang, ente. Niki memakan waktu 1025 taun. Apun tutuq dengan cara ngampang, 1025 taun. La haula wala quwwata. Nah, dendeq saq menuit tente. Berembe tente? Ngiring tepinaq kapal. Kendaraan super cepat, kal lami, maraq sepekerjap mata, kal barqil khatif, maraq kisap menyambar. Leman napi? Sembahyang saq lima waktu dengan cara berjamaah. Mung kayun pelungguh ibu-ibu, adeq maq kecepatan kisap. Kisap bahasan tiang, kilat, kisat teh. Kisap. Terus kisat tu ni separuh bet. Kisap set. Nah, sembahyang lima waktu, puasa bulan Ramadan, bakti tahajud selakian ibu-ibu, beramal pinaq masjid, pinaq madrasah, ya jadi kapal teraq. Trrr. Nah. Ya. Maraq kisap. Nah, mudah tama surga itulah orang yang faqad faza, orang yang sangat beruntung, sukses hidupnya. Faman zuhziha anin nar wa udkhilal jannata faqad faza. Sai-sai ya pelihara siq Allah Taala oleh api neraka, ndeq nyerebung jok api neraka, los tama surga, itulah orang yang faizin, faizun, orang yang sukses dengan saq beruntung duduk balu. Nggih, raja-raja kafir saq noaq-noaq, sombong-sombong dua-dua kejebrung doang tu neraka dia. Iya. Enggak lebih selamat jamaah, iman takwa kita. Iya, pok tepinaqang lembaga pendidikan, kaq pertama baru syarat pok di nike selamat, pertama beri ilmu jamaah. Ilmu Al-Qur'an maksudnya, ilmu agama, ilmu Al-Qur'an. Ya, saq apalang siq bija jari leq niki. Nabi Muhammad sallam pok mulia menjadi asyraful anbiya wal mursalin karena ilmu Al-Qur'an. Nggih. Karena ilmu Al-Qur'an. Al-Qur'an saq 13 juz, saq yaq amalang, apalang siq bija jari pelungguh, Nabi Muhammad Taala. Lau annama fil ardi syajaratun min syajaratin aqlamun. Lau annama fil ardi min syajaratin aqlamun. Wal bahru yamudduhu. Wa min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Allah Taala manik nggih. Di dalam Al-Qur'an sendiri. Qur'an sebagai kumpulan manik saq terakhir leq dunia, saq paling lengkap, ilmu paling lengkap jamaah sareng Qur'an. Allah Taala manik, anden tiaq tulis siq manan manik Neneq. Syarat 13 juz niki. Anden ditulis siq aiq segara sedunia, saq jari bolpen aqlamun selapuq lolong kaiq leq dunia, lolo, pempang, pelonggot, sekairan jari atom. Nggih, lantong kengkung setiaq nebih jari bolpen, aiq nah, napi aran? Jari masin nah, aiq segara sedunia. Ebi sai segara sedunia, mim ba'dihi sab'atu abhurin, tepedateng malik pitu kali lipat aiq segara. Piran jari baluq kan? Baluq aiq segara sedunia. Isi ditulis manik Neneq saq tapalang siq jarin. Ma nafidat kalimat, ndeq niniq bis-bis jamaah. Menu siq dalem ni Al-Qur'an. Siq meluas, menoaq betul. Oh, ite jaq ndeq tepeguru leq saq bedah kebangoq ite. Ya, betul mete. Ya, ro, ro, ro. Ndeq tebeng beguru siq gurung siq dalem leq ilmu no. Mun ie unin surah siq dalem ilmu, mpok ndeq ne Apuq nia bengen ndeq kanggo, ndeq tebeng baca Quran, ndeq kanggo ngaji jok Ustaz Sopian, ie aran ilmu side dalem. Lamun kanti nyurah ilmu dalem laloq, pun jangke remehang sembahyang, remehang ibadah, remehang syariat, deba sanggih, ie aran ilmu side dalem. Keyakinan robek bengkang no. Ie. Paremeh-remehang ulama, ie aran keyakinan selamaq ekik no. Mbe selamaq, mbe ekik endah. Ie aran keyakinan selamaq ekik, bahayan siq selamaq ekik. Mun selamaq ekik keruan jari oat. Napi jari oat kalpana. Di pikiran no, saq panas lalo no. Laguq lamun samaq ekik keyakinan, nggak taoq ne te jari oat. Tetunuq leq nerake. Ie jari oat no, tetunuq leq nerake. Mungkin ti selamaq ekik keyakinan, side dalem jaq nerake tetunuq no. Iya. Anu ile-ile doang. Iring, syarat pertama berilmu, ilmu Al-Quran. Karena enggak nduk tayah, nduk terkenal Allah Taala leq Al-Quran. Sangkaq lamun pelajari tauhid, nggih. Mun pelajari tauhid harus menurut kajian ulama. Saq kenen ilmu tauhid, kumpulan manik neneq, manik nabi, saq bicara pertama tentang ketuhanan, uluhiyat, saq bicara marifatullah. Araq nubuwat. Kumpulan manik neneq, manik nabi saq khusus berbicara saq ayah nite to sejarah nabi rasul. Manik neneq, manik nabi rong debait nike. Terus as-sam'iyat tentang alam gaib saq ndeq man pedasang, baruq tengah-tengah doang. Berembe peristiwa dalam kubur sampai jelo kiamat, akhirat, sampai surga neraka. Ie aran sam'iyat. Quran doang debait jamaah. Maka lamun pelajari tauhid harus berdasarkan kajian ulama. Ie berpelajari leq Maha jok Mekah. Keruan dan daji. Ni jaq menghayal. Makrifatullah adeq terkenal neneq, adeq pedas rue no ni menti. Ketuan berembe ruan ya mesawang baok no ni. Jim sudah pakai perang. Padahal Al-Quran la tudrikul absar wa huwa yudrikul. Allah Taala nu ndeq araq dengan tao gitaq. Allah Taala doang saq menang panjang. Itu ilmunya. Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi zati. Pikirang pinaqan neneq, dendeq pikirang ruen neneq, zat neneq. Apa ane sembah Allah Taala? Zat ne sembah. Sing kene sembah aran lah sing. Zat ne sembah. Zat saq berembe? Yattasifu bi jami sifatil kamal. Saq tesipatan dengan segala macam sifat kesempurnaan. Zat saq ndeq doang tegitaq, nie doang serminang ite. Zat saq maha mendengar, pirengang selapuq dinge. Zat saq maha kudrat, kuase, saq pinaq langit mesaq-mesaq. Ndaraq kance, kembe ndaraq kance, ndaraq kencilan. Dengan sifat qiyam Taala binafsinya, berdiri Allah Taala dengan sendirinya, ndeq ne tebantu, ndeq ne tulung sesai. Allah Taala pinaq langit mesaq-mesaq. Kembe mesaq-mesaq, mesaq tao. Ndeq bayangan, berembe ngecor isiq Allah Taala tie. Ndeq ngecor. Innama amruhu iza arada syai'an, kun, jari, fayakunu, toq bengan jari terus, tanpa proses, tanpa contoh. Ndaq tu, mbe contoh Allah Taala pinaq langit. Ndaraq. Mesaq paling julu minaq, ite doang pinaq contoh leq nie. Nggih. Allah Taala pinaq gunung, mesaq minaq. Ndeq bayangan ya Allah, berembe perembun-rembun tanaq mendie ke atas Allah Taala. Ndeq berembun-rembun. Ya, ndeq tanjak-tanjak endah. Kun, fayakunu, jari, terus jari tebengan. Meno, tanpa proses. Ya, cara dikenal Allah Taala. Ndeq kenal ruen, ndeq tu gitaq neneq. Tepedas leq panjak, pinaqan. Nggih. Allah Taala pinaq binatang. Tepikirang binatang mbe paling kode, paling beleq. Napi binatang paling kode ni, Ibu-ibu? Keningo. Kuman jani bepengitan dengan molekul atom harus kadu alat. Keningo. No, berembe jabaq ndam pinaq keningo Allah Taala. Ie tepikirang kuasa. Demen pelungguh keseminang keningo, inget saq tukang pinaq keningo. Allah Taala teinget terus. Dendeq bengaq doang, keningo seniq ie. Bedoe mate. Entah ndeq bedoe dengah. Peketalim pede pusat batu. Berembe kebeleq mate. Maraq mate keningo. Tutuq no terus. Bedoe nirung, entah ndeq bedoe. Ape nambui kelelik batur. Tunun peloros, peloros batur. Mpeh tuleq pancer. Kekeras pengambuq nanti. Ya Allah, mau berbek beli irung. Awakan doang itu gitaq kurang-kurang. Apalagi irung. Sai minak. Allah Ta'ala pinaq keningo, berembe bae kekeras pengambuq keningo, berembe bae kebeleq luang irung keningo setia. Pun ambuq pusat batu ndeh tesabun silep boy anti kuma. Eh, neneq kaji. Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi zat. Pikirang pinaq neneq, ndeq pikirang zat neneq. Ndeq tao pikirang ruan. Nggih. Laguq inget, napi saq araq leq bawon dunia, ndeq naraq ndeq Gusti Allah Ta'ala. Pelungguh sami serimunang saq bergerak, ndeq saq tegerakang siq Allah Ta'ala. Saq ndeq tao nguit, ndeq tepenguit siq Allah Ta'ala. Napi jaq araq pengitan, ndeq naraq lepas oleh kuasaan Allah Ta'ala. Jadi pedas dan araq kon wujud kidam, nama nonton tayah. Muq meni unin wi gerak lalu isin. Araq leq sopoq masjid. Dia tu ngaji. Ya, teundang ya siq panitia pembangunan masjid, pengurusnya dua kali sebulan. Purayan. Niki Kak Tuan dang ya, ya bangsa niki. Ya, keturunan Tuna Raden. Ya keberatan lalo pengurus baru angkat khatib, angkat imam, oleh batur-batur mahat kebanyakan. Sangkaq lebih 10 angkat. Mulai jaq tun saq kanggo jari imam ya, mendeng Kak Tuan, soroh-soroh. Aduh, naraq L doang tu dengan. Ya, pokok tao baca Fatihah, ni doang jari imam. Angkat batur mahat, mudi doang tao. Nah, demen anu, demen taek batur-batur mahat niki jari khatib, jari imam, wah keberatan. Ya, pengelisir-pengelisir ya keberatan. Ya, keberatan. Karena harusnya keturunan nu doang saq kanggo. Ya, keturunan lalu. Ya, ini jadi yang sampaikan. Sayyidina Abu Bakar dengan Mekah, Sayyidina Umar dengan Mekah, Sayyidina Utsman dengan Mekah, Sayyidina Ali dengan Mekah. Di Madinah duk nirup, ya jadi pemimpin di Madinah, ya jadi imam. Kamu no? Iya kan? Adik Ustaz? Sayyidina Abu Bakar dengan Mekah. Tinggal di Madinah. Nia doang jadi imam. Dibilih Rasulullah sallam, beliau wafat Rasulullah, sai jadi pengganti. Sayyidina Umar dengan Mekah, mbe doang jadi imam di Madinah. Ndeq keberatan dengan Madinah. Wah, dengan luah jadi kanggo. Ndeq. Nggih. Mun masalah jari imam, jari khatib, masalah ilmu, ndeq masalah keturunan. Nggih. Akhir, demen tampilang batur mahat, terus araq batur tiang, adik kelas tiang leq SPG. Ngaji di waktu SPG, Pak. Dan terus iya ni. Ada yang pada mahat, belum tentu dan pinteran nia di tauhid di sida pada. Ora. Batur mahat kena ya pelajarin ilmu tauhid. Mun nia ndeq nuah pelajari mun kitapan. Mun iya unin. Timaq pada mahat. Ya, belum tentu dan tawan ilmu tauhid di pada ni. Mun ndeq baca ilmu tauhid ni luas ta. Nah, jadi harus perlu diluruskan. Ya, putih can ilmu siq ulama. Artinya, saq paling paham Quran hadis kan ulama. Nah, ulama ican ite ilmu masak, istilah Maulana Syekh. Ya, ilmu masak. Lamun pelajari sembahyang, wah keruan dia teboya babus shalah. Lamun diboyang di Quran, mbe tao di Quran tentang sembahyang. Mbe tao li hadis tentang sembahyang. Li Al-Quran hanya aqimus shalah. Pada sembahyang sembah aku Allah Taala, ndeq naraq li dalam Quran kaifiat berembe enten takbir, berembe enten ruku, itidal nenten naraq. Nabi jadi contoh cara ente laksanaang kaifiat sembahyang. Ia pun muncul oleh ulama fikih ada rukun qauli, ada rukun fi'li, ada rukun qalbi maq niki. Mun dipitang ngedi, kan ia uni surah batu mangkin. Dikembe durut-durut ulama, Quran hadis bedoe. Kena betul ada. Kak sang paling paham Quran hadis ulama. Pun dijulukan ulama si paham Quran hadis. Untuk mengamalkan Al-Quran, saq 30 juz, saq baruq anen itu tulis, isiq jari mangsin aiq segara, baluq kali aiq segara, ndeq niniq bis-bis, ya saq ilmuang siq Rasulullah sallam, terus Nabi saq jari contoh cara tamalang Al-Quran niki. Sehingga dari Nabi sallallahu alaihi wasallam lahirlah hadis pilihnya, jutaan hadis pilih. Pegawean Nabi saq amalang Quran, ya aran hadis pilih. Jutaan hadis pilih, jutaan hadis qauliyah. Iya, saq ilmuang siq ulama, ahli Quran hadis, inilah namanya ulama. Imam. Imam mujtahid mutlak saq empat, Imam Ahmad Hambali, Imam Syafi'i, Imam niki Malik, Imam Hanafi. Imam Hanafi paling julun. Terus Imam Malik bedoe murid aran Imam Syafi'i. Imam Syafi'i bedoe murid aran Imam Ahmad. Ya, dan imam mujtahid mutlak, ndeq naraq bongkotine sampai mangkin, ya, Pak. Ya, saq telurang hukum fikih, usul fiqh, adeq saq berembe dan saq ibadah. Kajian ditelurkan dari manik neneq, manik Nabi. Apoq embau gelar imam mujtahid mutlak? Basen ulama, ndeq kanggo kurang oleh 400.000 hadis harus diapal. Paling kurang 400.000 hadis. Ya, neneq kaji, iya, saq hadis harus tolang, ndeq napal endah enoan, nyurah-nyurah kena tekembeng ke turut ulama. Ite be bedoe Quran hadis sun, berterjemah bare kedun. Nah, dengan Imam Ahmad Hambali hafal hadis, murid Imam Syafi'i. Hafal hadis, nggih. Jutaan hadis hafal. Jutaan hadis. Imam Syafi'i isiq cerdas, lamun liwat leq dengan lueq, sulen ke kentok. Kembe mun sulen kentok kan? Ape jaq unin, ape jaq unin dengan bin hafal. Andai naraq dengan Inggris besiaq kance dengan Cina, bejaguran, lenteng langan, mu Imam Syafi'i bareh liwat, mbe saling ngomeh, awal juluq kronologis bejaguran. Begejuh besiaq juluq, saling puniq, ini saling sumpaq ke jaga tu, telengong ke Imam Syafi'i. Nah, sampai pada bejaguran. Datang polisi. Mu Imam Syafi'i tepinaq jari saksi. Apa katanya tadi ini orang Inggris ini? Oh, begelomong Imam Syafi'i. A, oleh A sampai Z, titik koma napi napa ni? Walaupun Imam Syafi'i ndeq wikanang, arti bahasa Inggris. Laguq pi napa ni? Maraq kaset. Wes-wes, papan ceritaan dengan Inggris, wes-wes maksud, wes, wes, wes. Ah, terus ni dengan Cina ni, apa ni baru? Becingkolang cingkaling, jeng, jeng, jeng. Meno ke pinter Imam Syafi'i. Mu iya unin coba dengan saq baru datang nu, baru lahir dia. Oh, Imam Syafi'i ndeq tao bahasa Inggris. Tahu ite bahasa Inggris. Oh, ni betul coba. Neneq kaji. Nah, adeq taoq dan ulama. Mu turut ulama, iya artin turut Quran hadis. Gelar imam, saq imam ndeq mujtahid mutlak kan. Gelar imam dalam dunia Islam kita, keilmuan dalam Islam kita, Imam Ghazali, Imam Nawawi. Pok mauq gelar imam dengan ndeq imam masjid jaq. Imam keilmuan. Ndeq kanggo kurang hafal hadis 100.000 hadis. Men, iya penghina-hina pada. Nah, ya si, nah, hadis niki basa Nabi, ya paran hadis kauliyah. Pegawean Nabi, ya aran hadis fi'liyah. Lahir jutaan hadis fi'liyah, lahir jutaan hadis kauliyah untuk mengamalkan Quran, karena Rasulullah sebagai contoh cara ente amalang Al-Quran. Ya pun paran akhlaquhu sallallahu alaihi wasallam Al-Quran. Akhlak Nabi adalah Al-Quran. Sere lueq sita ilmuang manik neneq manik Nabi, sere natas keulamaan sopoq manusia. Nggih. Nah, oleh karenanya kunci pokok berilmu. Kedua, ibadah. Sebenarnya lemaq insyaallah lamun araq waktu, mbe saq kenan ilmu saq pas wajib pelajari, saq araq dalam Al-Quran, saq penembe adalah ilmu tauhid pasti, ilmu fikih, ilmu akhlak, dan ilmu tasawuf. Itu isi daripada Al-Quran. Alhamdulillah, belo irap nih. Lelah soal. Berirap ya jamaah. Mungkin tin sejam jauh berirap. Beda situasi ngaji kan ndeq ngaji. Mun teboya TV, bawang putih berkulit mewah, aduh, bawang putih berkulit merah, 2 jam mampu doang. Ih, papah ngaji jaq mulai coba dengan kanak setan tu begerama ya ngaji. Paling merik ni dengan ngaji jamaah. Paling duduk baru, paling musuhang dengan ngaji sama setan. Enggak pegawean setan mun dengan ngaji enggak nah wah. Jaum jauq nah. Tepung jauq nah. Napi dong kadu tepung niki? Si temput-temput muan batur. Ndeq man waya ndeq ngantok wah ndeq banggu-banggu. Terus jaum niki minum kadu, si tunjuk-tunjuk buit. Ndeq mau ngerening, wah ngerening kan. Kelahiq nduan sedia. Iya, budang dan beni belo lalu. Nggih. Kayun sabelo-belo nih, ibu-ibu. Oh, demen. Demen sabelo-belo. Demikian sampai katur, terima kasih atas perhatian. Tunas berkekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.